Now, China's decision to lock down the city of Wuhan. Says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Iwa kita ngunyan inaagihan sa tuyang banwaan pinuprubaran sa krisis tangunyan dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan kooperasyon ang sa tuyang itao iribanan kita gabos ng nagenyo magpangadji sana magtugod kita ang sakuna malalampasan ka magtiwala ka kakayanin pa mabalik tiraray ang ugma sa naga tawag pa may takot dahil kita matubot na mawala sa tuyang paglaom ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang panindugan naging ka basta kita natatanyo kita piling andam nagenyo laban lang sa namamatay at ang krisis kunyan makakaasa po kamo mayong mawawala mayong papabayaan iyaon kami igwa kamong malalauman igwa kamong masasarigan igwa sa inyong maataman nagyenyo kita perming andam magtiwala ka kakayanin ka mabalik niray at ugman sa naga tawa na may takot dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglao ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang paninindugan naging ka na ibasta kita natatanyo kita piling andam nagenyo laban lang nalalauma sa sarigan nangangataman kita piling andam nagenyo laban lang Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinabusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riordaga, ang nagangunyan, ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na aga, diwat niya mong dadaron sa Indo, ang mga bareta sa Nagangunyan News, ngunyan na Sabado, petsa 30 kan bulan na Mayo taon 2020. Mga baretang tiniripon pun Lunes sa Good Sabado, kan ang Nagangunyan News. Live nito kaming nadadangog sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo, as in 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man po kami mga tugang sa Naga Smiles of the World Facebook page as in City Government of Naga Facebook page. Sa pangarang ang bilog ng news team, inipuan sa indong mga kaibanan, Roy San Ramon. As in Allen Riondanga. Sa detalyas kan sa tuyang mga bareta. ANN News. Headlines. Ngunyan. Naga City COVID-19 IMT o Incident Management Team nakatalang i-demobilize pagkatapos nin haros 2 bulang operasyon. Ang detalya sa Liki Joel Sulina. Matapos ang labi sa 2 bulan sa maabot na Lunes, petsa 1 kang Hunyo 2020, katakod kang panundon sa lindong kang Modified General Community Quarantine, dagos nang i-demobilize ang Naga City COVID-19 IMT. Sa entrevista kay Mayor Nelson Legacion bilang responsible officer kang City COVID-19 IMT,
Ngunyang pasana, pinapasalamatan na kang alkalde ang mga miyembros asin mga volunteers na hali sa mga private sectors, lalo na ang mga frontliners na nagtrabaho, nagsakripisyo asin nag-anduyog sa mga naging kalakawan kang IMT kontra sa COVID-19. Kabali na ang mga nagtaong donasyon asin suporta nga ring masustinirad ang kampanya asin masiguro na salbado kita sa virus. Sa ibong kang nakatalaang pag-demobilize na kang Naga City COVID-19 IMT, ngunyan na mapapasairarom na ang syudad ng Naga sa modified GCQ, inasiguro man kang alkalde na may nakaantabay na mga personahes kang Naga City Police Office, Naga City Bureau of Fire Protection, Public Safety Office, City Health Office asit iba pang opisina kan lokal na gobyerno sa kaliman na kinakaipuhan ng aksyon na may relasyon sa kaso ng COVID-19. Papansin po ninyo yung ating incident management team. This is composed not only of employees from the city government of Naga, including the Philippine National Police. Ang composition po niyan, meron from the private sector. Hindi naman po pwedeng palagi na lang natin silang uobligahin. Di ba? Alam po natin na by June 1, kakailanganin na din sila sa kanya-kanyang mga opisina, establishments, sa Ateneo, sa UNC, at sa iba pa. Kaya minabuti po natin na i-demobilize na po yung IMT effective June 1. Magkakaroon po tayo ng maiksing programa bilang pagbigay ng recognition at pagpapasalamat po sa kanila. So that will be on Monday, June 1, 2020 dito po sa may City Hall grounds. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sunino. ANN News Headlines Ngunyan. Reporting mechanism kan 27 barangay kan syudad ng Naga papakusugon kan gobyerno lokal kan Naga. Detalles Don Jimenez. Pigpapapusugon yan kan gobyerno lokal kan syudad ni Naga ang reporting mechanism sa mga barangay tanganing urog na mabantayan ang mga posibleng naglalaog sa syudad gikan sa ibang nasyon, Metro Manila asin iba pang lugar na igwa pang positibo asin aktibong kaso kang coronavirus disease 2019 o COVID-19. Ini katakod kan pigpaluhas na Resolution No. 7 kan Bicol Interagency Task Force o IATF dapit sa pagbabawal sa unauthorized checkpoints sa irarom kanasambit na ahensya. Sigun kay Alkalde Nelson Ligasyon, apektado ka nasambit na resolusyon ang inter-barangay checkpoints asin ang inter-border control sa laog kan syudad. Urog ng igwang pigbaba na kasuguan ng gobyerno nasyonal sa Philippine National Police o PNP na magbawas ng higot sa borders asin mag-implementa nin stop and go. Buot sa bihon, daing nagabos na bihikulo ang mga ririkisa sa border controls palaog sa syudad. Huli digdi nakiulay si Mayor Son sa mga barangay na paurugonan sa indang reporting mechanism tanganing mabantayan man giraray ang mga posibleng maglusot asin daing magsairarom sa magkakanigong quarantine protocol sa Naga. Papakusuguntan niya ako si reporting mechanism dapat si mga barangay officials, siring man ang pakiulay ko ng ngunyan baka ulan sa mga barangay officials, kundi siring man sa gabos na mga residente, sa mga taga-Naga, na kung may maaraman po kamo na nagpuli, hali sa Metro Manila, hali sa abroad, nagdiretso po sa indang kanya-kanyang harong, i-report nindo po sa Samuya. Baaday kita nag-aaram, sinagpuli na igwa pala nin COVID-19, asin maging kausa kan infection, bako lang duman sa mga miyembro kan sa iyang pamilya, kundi siring man sa mga pagtaraid. Sigun kay Mayor Sona, dakula subuot ang posibleng epekto ng resolusyon sa syudad, alagad kaipuhan ining utubon, mantang yaon pa Naga sa irarom kan General Community Quarantine o GCQ. Sigun sa dokumento, pigtatawang direktiba kan Bicol IATF ang mga LGU na haliun na ang mga checkpoint na pigbugtak na mayong koordinasyon sa dawa na anong member agency sa irarom kan Joint Task Force CV Shield, asin ang pag-impunir ng dugang na rekisitos para sa pigpaluwas kan Bicol IATF. Uyaman ang pangapoda ni Mayor Son para sa koordinasyon kan mga namamanwaan. Nakikiulay po ako sa mga namamanwaan sa laogan sa tuyang syudad na in kaso igwang
mag-abot sa indong kanya-kanyang komunidad, ali sa Metro Manila o kaya sa mga lugar kung sa igong coronavirus, i-report po tulo sa Samoya. Dahil taman po sinasabi na gabos na hali sa Metro Manila o kaya sa lugar na igong coronavirus, igwa ng God nin coronavirus. Alagad kay po anta pong magpasiguro. Sa syudad ni Naga, padagos man girare ang pagtaong prioridad sa mga lakdang, tanganing maasiguran na salbado ang mga Nagenyo asin ang mga naglalaog sa syudad kontra sa COVID-19. Para sa Nagangunya News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang mga bareta, tulong border control checkpoint sa northing parte kan Naga, hahaliw na sa Hunyo 1 sa lindong kan Modified General Community Quarantine. Ang detalye sa Liki Joel. Pinagulayan na aldaw na Webes, petsa 28, kan Naga City COVID-19 IMT, ang dagos ng paghali kan checkpoint sa Naga Kanaman, Naga Kamaligan asin Kiburak border sa maabot na petsa 1 kang Hunyo 2020. Kung saan, mapapasairaro na ang syudad ng Naga sa Modified General Community Quarantine basado sa Resolution Number 40 kang IATF. Sinabi ni Alcalde Nelson Legacion, kinakaipuhan na magsunod sa direktiba kang national government, partikular sa naging guidelines kan AITF katakod kang paluhay-luhay ng pagbabalik asin pagbukas ka mga lugar na nasa low-risk area. Alagad, daimad dapat na masakripisyo ang salud kang publiko, partikular kang mga taga-syudad ning Naga. Imbes, ipapasunod mang giraray ang minimum health protocols kontra sa paglakop kang pinagtatakutang COVID-19 sa loob kang Naga. Sumpay pa kang alkalde na ang dagos ng pagdismantel sa tulong border control checkpoints na yaon sa mga nasambit na area, mas makakabawas man sa personnel asin logistics kan lokal na gobyerno asin mas matututukan na ang mamantirilo na Naga City COVID-19 IMT border control sa area 1 kan Del Rosario Naga Pili, Mabolo Naga Bilaor asin Sabang Naga Bilaor C5 Road ngunya na June 1 sa lindong kang Modified General Community Quarantine. Desisyon po ako na yung border control dyan po sa Kanaman, Naga Kanaman, Naga Kamaligan, including duman po sa may Kiburak, i-dismantle na ito. Aralio na po siya. Considering na ining mga banwaan sa northing parte, Kanaga, Kanaman, Magaraw, Bombon, Kalabanga, Tinambak, asin pwede pang ibali ang si Roma, mayo man yung kaso ni coronavirus, siring man po ang Kamaligan. Alagad, mamantinaron pamangiraray hanggat itinutugot po kan gobyerno nasyonal si border control or checkpoint dyan sa Naga Milaor asin Naga Pili. Para sa Nagangunya News, Joel Su. ANN News. Headlines. Ngunyan. Biyahe nin bus asin jeepney sa mga piling lugar sa Naga asin Camarines Sur. Tutugutan na. Detalles, Kate De Lovieres. Duwang local trips na ang pigtugutan kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na makabiyahe sa syudad ni Naga, ini ang Centro del Rosario asin Centro San Felipe. Kan maglaog kaya ang Mayo 1 para sa General Community Quarantine ang mga trimobil asin padjak sana ang natugutan na makabiyahe nin hulitan na sa diskresyon kan sangguni ang panlungsod kan gobyerno lokal ang prangkisa sa pagbiyahe ninda. Alagad ang jeep, nasa irarom kan LTFRB. So iyo po muna yan, sinainot, Centro del Rosario as in Centro San Felipe ang igwa na pong tinugutan na magbiyahe. So sana within the day, si Maysa Diri po kan prangkesa, magdalaga na si sa iyang auto, tanganing makapagserbi na po sa publiko. Hinahalat pa kan gobyerno lokal na matugutan kan LTFRB na makabiyahe ang ibang local trips kan mga jeep sa Naga, siring kan Sentro Pacol, Carolina, Panikwason, asin Sentro Kararayan, San Isidro.
Mientras tanto, matapos na matauan in special permit ang Elaville bus na biyaheng Naga del Gallego asin Naga Sipokot ngunya na GCQ, nakipag-olay man ang pamayukan Bicol Central Station na si Roderick Reforzado sa manihamiento kan JC Liner, kung sa inpig asigurar kaini na 100% makakabiyahe na liwat puun Mayo 27 ang rutang Naga Pasiring Partido area. Kita si natawan ning kumbaga natawan ning instruction kang sa tuyang padagan talkan le Mayorson na mag-coordinate sa mga agency manangod sa transportation, lalo na si public transportation. Natawan naman daan in special permit ang biyaheng Naga Pasiring Rinconada area. Alagad da isa na da amasyerto ni Reforzado kung taano da ipa ini nagbibiyahe. Asin Biyernes, Mayo 29, piglalauman na mapuunaman ang biyaheng Naga Pasiring Pasakaw. Pigahalat ngunyan kan manihamiento kan terminal ang bagong guidelines para sa transportasyon sa Naga sa paglaog na sa Modified General Community Quarantine sa Hunyo 1. Para sa Naga Ngunyan News, Kate Dolovier. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, Santa Cruz asin San Isidro National High School pwede nang gamiton sa brukasan kan klase. Konstruksyon, labo-labo na. Detalyas kayan, Joel Solino. Nagpapadagos asin madali nang matapos ang pagkonstruir kan duwang bagong National High School building kan Santa Cruz asin San Isidro National High School sa syudad. Sa pahayag ni Alcalde Nelson Legacion, sinabi kay di na kang nagtalikod na simana sa indang pinag-inspeksyon ang patrabaho sa nasambit na mga public school buildings na mabilang na sana nimpirang simana antes ininga mahaman para man magamit sa maabot na bulan ning Agosto 2020 basado sa naging bagong direktiba kan DepEd huli sa epekto kang COVID-19 pandemic. Kung marurumduman, Enero 27, 2020 kang pinuuna na ang patrabaho sa Santa Cruz National High School asin sinundan kang Pebrero 2020 para man sa konstruksyon kan San Isidro National High School. Unsain, igwatulos ni mga estudyante na mga klase digdi bilang mga pioneering students. Kan nakaaging simana, tigbisita tapo, asin nauma po kitang manutaran na ang nasabing mga duwang bagong school buildings para sa duwang bagong mga National High School, proposed National High School, marirealisar. Asin ako po tinawanan asigurasyon kan City Engineer's Office na bago magpuon ang kralasehan, tapos na po si mga nasabing school buildings. Sa madaling sabi, magagamit po siya. Asin marirealisar ta na sa laog lang ni sarong taon kan sa tuyang pagserbi bilang bagong alkalde kan Syudad Canaga, igwa na po tulos kita na naipatugdok na duwang bagong National High School. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Solina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Pagbakal ng mga produkto direkta sa mga lokal na para umaasin para sira, pigahagad ng gobyerno lokal, Government Procurement Board, pinakiulayan na magpaluwas ning bagong panundon. Detalyes, Don Jimenez. Pigahagad kan gobyerno lokal kan syudad ni Naga kay Presidente Rodrigo Duterte sa paagi ninda DOH Secretary Dr. Francisco Duque as Senator ni Wendell Avisado, Chairman kan Government Procurement Policy Board, ang posibilidad na maglatag ng klarong prosedimento kan pagbakal kan agri-fishery products sa farmer cooperatives as in associations. Sigun kay Alcalde Nelson Legacion, nauugma ang syudad sa resolution kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases na pigiin nyar ang mga gobyerno lokal na direktang magbakal sa mga paraoma asin para sira ninhulit na dakulang tabang ini para sa saindang ngunya na panahong igwang pandemya. Alagad pigsaysay ni Mayor So nakaipuhan ng paglatag kan klarong procedures asin guidelines tanganing masyerto na mautob ini kan mga LGU. Ang gabos ngayon mga LGUs tiga-advise na magbakal kinin mga produktong pang-agrikultura sa mga paraoma o kaya itong fishery products sa mga parasira. Pero kung mayo pong detalyadong proseso
ang masusunod po man giraray si normal procedure under the Government Procurement Act. As in inuli po kayan, effectively, dahil ka man lang makakabakal sa mga parauma as in mga parasira. So hinahagad na po sa Interagency Task Force as in man sa Government Procurement Board na magpaluwas ni magkakanigong resolution. Sigun sa pigpadarang surat ni Mayor Son, apera sa pagbakal sa mga kooperatiba, pigahagad kan syudad na tugutan ng gobyerno lokal na magbakal mismo sa mga paraoma asin mga parasira. Parte ini kan kamauotan kan syudad na matabangan ng mga paraoma sa saindang pangkabuhayan sa tahaw kan COVID-19 pandemic. Apera pa ang lakdang na ini sa pigtataong asistensya kan Department of Agriculture o DA na 5,000 pesos para sa enot na 127 mga paraoma sa iraron kan Financial Subsidy for Rice Farmers o FSRF program. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, relief distribution katakod kan sectoral assistance program kan lokal na gobyerno kan Naga. Pinuunan sa birth anniversary ni dating Mayor Jesse Robredo. Ang detalye sa kay Kate De Lubieres. Sarong halipot alagad makahulugan na programa bilang pagkomemorar sa ika-62 na kapangakian ni defuntong Secretary Jesse Robredo ang ginibukan Mayo 27. Solamenteng si Alcalde Nelson Legacion kay iba si 3rd District Representative Gabriel Bordado Jr. anyaon sa okasyon para mag-atang nin burak. Mantang nagdalan ang bilog na Naga sa live streaming. Ngunyan lang kita nagkaigwa ning arog kaniyong estilo ning pagtao ning honra ki Secretary Jesse. Ngunyan lang kita nagkaigwa ning arog kaniyong aralanganin na paagi ning huli sa lakop na pandemya. Alagad minsan igwang pandemya daitan anggad mapapabayaan na dai girumdumon an sa tuyang dating alkalde, an sa tuyang dating secretary kang DILG na labi-labi ang ginibo. Tanganing mapakaray, bako lang po ang siyudad ding Naga, kundi ang bilog na Pilipinas. Pagkatapos ang halipot na programa, diretso sinda Mayor Son asin Kong Gabi sa Concepcion Pequeño Covered Court para naman pangenotan ang launching kan Sectoral Assistance Program sa piling mga sektor kan Naga. Prioridad ang mga sektor kan persons with disability, senior citizens, solo parent, sanggawadan, mga paratinda, parapadyak, mga paraoma, tricycle driver, asin iba pa na konsideradong indigent. Sectoral distribution, kasi ang itong sektor, yaon po dyan ang gabot sa sektor sa laylayan ni Madam Mary. Sabihin, hindi po kaya ang mga laylayan na pinakalangat sa lokal na gobyerno kang Naga. Dahil po, ang lokal na gobyerno kang Naga, dakulang po paghiling sa mga indigent, sa mga nagsiserot, ano po, kasi po ang padangat Laman kan relief packs na naresibe ninda ang 5 kilong premium rice na nagkakantidad nin 198, 2 kilong manok na nagkakantidad nin 165 pesos, pansit canton na 52 pesos. Kabali sa kwentada ang ginamit na pampatos na 2 pesos. Kung kaya nagtotal sa 417.10 pesos ang kada relief packs na pinanao sa mga benepisyaryo. Total na 35,000 ang benepisyaryo kan Sectoral Assistance Program. Kaya kung susumadahon, nasa 14,589,500 pesos ang gabos na pigpanao sa mga ini. Para sa Nagangunyan News, Kate De Lubieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. Linhuli tatutugutan na ang partial operation kan mga hotel. Ngunyan na Modified General Community Quarantine Arts School Student Tourism Office padagos ang pag-inspeksyon kan mga tourism establishments. Detalles, Joel Surina. Ngunya na mabarilik na sa 100% ang operasyon ang gabos na establishmento kabali na digdi at mga tourism-related enterprise nagpapadagos ang pagkundisir ng assessment ang opisina kang Arts, Culture and Tourism kan lokal na gobyerno para man sa panundon o guidelines manungod sa operasyon kan mga ini.
Sigun kay Mr. Alex Santos, epic ang akto, 2 semana na ang nakalilihis, kampunan ang sa indang pag-assess sa mga tourism-related enterprise, arog ka mga hotels, resorts and restaurants, kabaliman ang mga spa, para man maaraman ang kapasidad na kayang iakomodar kan mga ini antes magtauning guidelines kung pirasa na ang pwede nindang iakomodar na mga kliyente o turista basado sa panundon na ipinagpaluwas kang lokal na gobyerno asin sa kasuguan kang National IATF maging kang Department of Tourism katakod kang paglikay pamang giraray sa COVID-19 virus. 2 weeks ago, nagpuno po kami ng paglibot sa gabos ng mga tourism-related enterprises. Araw po ka mga hotel, mga resort, mga restaurant, mga spa, mga travel agencies para po i-assess kung pira ang total nindang capacity. So, pag naaraman ta po yan, then divide by 2, yun po magiging maximum nindang na capacity during MGCQ. So, ngunyan po, paduman na kita sa stage na mga MGCQ na kita. So, pigahandaan ta na po yan and sa ngunyan, iba kami pig-submit na mga requirements or mga recommended na mga requirements para po ibali duman sa ginigibo na omnibus guidelines. Ang guidelines na manungod sa operasyon ka mga restaurants, resorts and hotels basado sa kasuguan na pinag-issue kang DOT as in kang AITF para man masiguro na pinag-oobserbar ang proper social distancing, paggamit ng face mask, disinfection as in iba pang minimum health protocols na dapat sundon ka mga operators as in owners ka mga tourism-related enterprise. Ngunyan na ipapasunod na sa petsa 1 kang Hunyo ang MGCQ. Kabali na po dyan itong pira ang pwede na ninda na rooms na i-offer. Ano itong mga housekeeping na mga changes na gigibuo ninda, itong pag-disinfect ka itong mga kwarto, sa kasi sa indang mga ginagamit na mga linen, saka mga syempre si mga ginagamit ka mga bisita. And then sa resorts man, kabali man duman itong paggamit iraray kang mask, pagmayo man duman sa karigusan, sa kasi proper social distancing. Eh, kabali man po kaya idiyo sa pig-release kang DOT na guidelines, para sa mga dining. So kabali na po dyan itong sa mga restaurants, saka sa mga kusina, bako lang ito nahihiling kang mga kliyente, kundi pati itong yaon sa kusina kung ano ang proper na gamit na balo, saka PPE, kang mga nagpe-prepare kang kakanon. So, ini po kaya na-anticipate mi naman na after po kaini yung MGCQ period, we believe that these guidelines, these requirements are there to stay. Lalo na duman sa mga leisure-related na mga businesses, araw ka mga restaurants, saka mga hotels and resorts. So, kumbaga po, at this stage, di na kita itong nagkakapag-kapag na mapuon pa lang kita kay itong guidelines sa inda. Ininutan ta na po yan, pag-anticipate na, nag-aalat lang po kita na ma-finalize yung omnibus guidelines para po madaling implementation niya. Sigumpa kay Mr. Alex Santos, magkakaigwaman sinta ng random inspection sa mga business establishment na nasambit para man masiguro na nagsusunod ang mga ini sa guidelines asin da mabalgar sa naipasarpasa ng City Ordinance Number 2020-046. And at the same time, si pag-require na naka-face mask. So, yan po, covered na yan kang butang ordinansa, itong Ordinance 2020-046. So, medyo ano po ito, medyo harang-halawig ito, pero kompleto po duman, nakalaag na si requirements sa mga businesses, including itong pag-sanitize kada laog ka mga tao sa kasi pag-observing proper social distancing or physical distancing. Lalo na po sa mga tourism-related, kami po itong opisina namin, talaga pong ma-focus kami dyan. Random inspections kay ito pong mga establishments and ma-apply po dyan itong penalties niyaon duman sa ordinansa na medyo magabat po ito. Para sa Nagangunya News, Joel Sudi. KNN News Headlines Ngunyan. Iyan mga tugang ang kateriponan ka sa mga bareta, nagkateripon ka sa tuyang mga pag-iriba sa Nagangunya News. Mabuelta po kita atyan para sa Urulay Banwaan, kaibahan si Mayor Nelson Digason para pag-urulayan ano ang mga bagong panundon, mga bagong giya, ngunyan na Modified General Community Quarantine na ang Naga poon Hunyo 1. Mabuelta po kami, ini po si Alan Rayon Naga. Ini man po sa Roy San Ramon, Marinaud to. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asing gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini,
nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa ang pag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibunyato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Naging ka, basta kita natatanyo, kita piling andam. Nagenyo na balang. Now, China's decision to lock down the city of Wuhan Says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Igwa kita ngunyan inaagihan, sa tuyang banwaan pinugrubaran. Sa krisis tangunyan, dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan. Kooperasyon ang sa tuyang itao, iribanan kita, gabos ng nagenyo. Magpangadji sana, magtugod kita, ang sakuna malalampasan ka. Magtiwala ka, kakayanin pa, mabalik diraray ang ugma sa naga. Dawa pa may takot, kay kita matubot, na mawala sa tuyang paglaom. Ang gabos iribanan, sa paghampang sa laban, ipit sana ang paninindugan. Naging ka, basta kita natatanyo, kita piling andam. Nagenyo laban lang. Sa namamati at ang krisis kunyan, makakaasa po kamo, mayong mawawalan, mayong papabayaan, yaon kami, igwa kamong malalauman, igwa kamong masasaligan, igwa sa inyong maataman, nagyanyo kita, pirming andam. Magtiwala ka, kakayanin ka, mabalik niraray at ugman sa naga. Dawa na may takot, dahil kita matugot, na mawala sa tuyang paglao. Ang gabos iribanan, sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Naging ka, naibasta, kita natatanyo, kita piling andam. Nagenyo laban lang. Nalalauma, nasasaligan, nangangataman, kita piling andam. Nagenyo laban lang. Ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, mga ugmang lugar, puno ng ngiti,
payagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naganap, ngayon na, nakaugat, nakauit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naganap, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naganap, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganap, nalalauman, naganap, nasasarigan, naganap, nangangataman. Naganap, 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 naganap. Riondanga, San Ramon, Ulay, Banwan. Maray na aga mga tugang, balik po kita sa tuyang programa. Ini po ang Urulay Banwaan, ngunya na Sabado. Petsa 30 na po kita kan bulan na Mayo taon 2020. Pag-iibanan po giraray kita digdi sa tuyang programa. And kaibanan ko po, ini po ang sendo mga kaibanan, si Roy San Ramon, kaibanan ko sa kuyang partner. Ini po si Allen Riondanga. Okay, partner, ngunyan, petsa 30, sabi ko na nga ni. And sarong aldaw na lang, June Nuana. Kuya na kita, MGCQ sa June 1. Ano? Modified General Community Quarantine. Yes, oo. And ngunyan pong pagkaaga, mga kaibanan mo po ang ginagalangan na alkalde kan Ciudad Dinaga, Mayor Nelson Ligacion, tanganing ihiras sa mga parantabay partner kung ano ba ang mga guidelines, mga panundon kan lokal na gobyerno kanaga sa pagpapasirarom ta sa MGCQ. Takadakol nagaharapot. Ano ang pwede sa MGCQ pag-abot sa lokal na gobyerno? Dahil itong itinawkang national government, general, sa Correct. para duman sa mga pipasararom sa MGCQ. Now, digdi sa nag-aaramon ta kay Mayor Nelson Ligacion kung anong mga, kung anong mga panundong kang lokal na gobyerno. Mayor Son, maray na pagkaaga po. Good morning po. And again po, welcome sa Anagang Unyan. Good morning tabi sa imo Allen asin Roy sa gabos po na nagdadalan, nagdadangog sa gabos po maray na pagkaaga. Okay. Po. Mayor, may executive order ka na himo, na pighaman. Garokan suod mo po ini Mayor napirmahan. Ano po? Napirmahan ta po kasuod alagad ngunyan ta pa lang po ipapaluwas, tama-tama igwang siring na programa. Pwede ta na pong tukaron. Pero baad po may maghapot ta mapaluwas pa nin executive order. Okay. Ini pong executive order, ang titulo po kay ni Providing for Localized Guidelines on Implementation of the Modified General Community Quarantine in Naga City.
Okay. Kung magigirumduman po as early as May 27, 2020, an Interagency Task Force nagpaluwas po nin Resolution number 40 kung saan kabali po duman sinasabi na an Naga City yaon na mapapasairarom sa inaapod na Modified General Community Quarantine effective June 1, 2020. As in, ini pong deklarasyon na ini, kinakaipuhan na balikanta, hilingon, ano si guidelines sa irarom kan Modified General Community Quarantine. Igwa pong earlier issuance ang Interagency Task Force, si apod po kay ito si Omnibus Guidelines. Si Omnibus Guidelines po ito, na kung saan ang nakapirma po, syempre si Interagency Task Force officials, as in duman, sinasabi kung ano si mga panundon, tangani pong malinaw, ang titulo po kan issuance na ito, Omnibus Guidelines on the Implementation of Community Quarantine in the Philippines. Sa nasabing guidelines, yaon duman, ano si guidelines para sa Enhanced Community Quarantine, Extreme Community Quarantine, General Community Quarantine, igwaman itong magiging applicable sa tuya comes June 1, 2020, si Modified General Community Quarantine. So kaipuhang hilingon kung ano si mga nakapalaman duman. Alagad, apwera po kayan, igwa pang ibang mga reference documents. Igwa po kayan si issuance kan Department of Transportation with respect to public transportation, even private, siring man itong issuance kan Department of Trade and Industry, manunungod po duman sa mga establishmento as in mga industriya na tinugutan o kaya tinutugutan na magbukas depende sa klase po kan quarantine na applicable po sa lugar ninda kung saan sila nag-ooperate. Siring man po kaipuhan na hilingon, lalo't igwa po kitang tigpasar na mga ordinansa. Si most recent itong kan Mayo 26 kan Martes, igwa po kitang tigpasar na ordinansa an sangko ni ang panglungsod an ordinance number 2020-046 entitled An Ordinance Instituting Measures to Promote Public Health, Safety and Protection against the continuing threat of COVID-19 or any such emerging infectious diseases, imposing penalties for violations thereof and for other purposes. Sa hiling ko, ninuli po, takadakol po si reference documents, and in order to simplify matters, kaipuan po nin localized guidelines sa paagi po kan executive order na sa tuya pong tigpirmahan kasuudma. Pero siyempre, ini po, nasa lingwahe po kan English, igwa na po kitang tigpiprepare, an SEPIO in particular, nin mga materials. Tanganing mas lalo po maintindihan Bicol sila. dialect kita kini Mayor. In Bicol dialect. Okay. Opo. So, uni po si rason kung taano ta may siring na executive order. As in, duman nakapalaman, ano si mga guidelines, ano si magiging panundon, mga patakaran. Ngunya na kita, mapapasairarom na kan Modified General Community Quarantine. Mayor, ang GCQ, General Community Quarantine, limitado pa sa mga pwede magluwas. Pwede lang si mga 21 years old to 59 years old. That's correct. Bawal si mga 0 to 20 years old, bawal man tabi, Mayor, si senior citizen, si pregnant women. So may mga identified sectors of our community na bawal. Sagkod po yan, Mayor, sa aga. Sagkod sa aga. Pero po, Mayor, sa Modified General Community Quarantine, anong na po ang bagong panundon? Sa iraron po kan Modified General Community Quarantine, gabos, pwede na pong magruluwas. Kaya urugmahon po, baga Oo. urugmahon po ang gabos. Na notaran ta po ini. Sabi nga ni kang iba, matiradak. Excited na maray. Gabos po, gusto na po talaga magluwas. Ako po naiintindihan ko, halos tulong bulan na po kita.
na naka-quarantine. Halos tulong bulan na po na igwang restriction sa Satuya. Puon po kan Marso 16. Di ba? Kaya okay lang po yan. Naiintindihan ko po na sobra-sobra ang kaugmahan kan gabo. So all persons, regardless of age, shall now be allowed to go outside their respective residences. Alagad, igwaman po giraray limitasyon. Ano po si minimum public health standards na dapat masunod sa gabos na oras kung si isay man na tao po maluwas din harong mabakal po sa sarong establishmento o kaya industriya, mapunta po sa sarong pampublikong lugar. An inot na kaipuan po si pagsulot po nin face mask. Face mask. Number 2, si pag-observe nin physical distancing of at least 1 meter. Sarong metro. Kaya kita digditabi Allen, Roy, ang distansya ko sa imo Allen, mga 2 meters 2 meters. Si Roy, ang distansya sa imo, sobra sa sarong metro. Kaya nagsusunod kita. And of course, ang advice, regular washing of hands or sanitizing. Gabos po ini, tanganing makalikay po kita sa posibleng infection dara po kan coronavirus. Yan. Mayor, di pwede na gabos magluwas. Pwede na. Di pwede na gabos kitang magbakal, magkuaning serbisyo sa mga establishmento. Pwede na. So, ang abot ko niya, Mayor, arog ka ni. Ano ngaya? Kaipuhan pa ngaya ang mga passes? Dakulon nga baga mga passes? May quarantine pass. May border pass. Okay. So, kaipuhan pa ba ini, Mayor? Pag-abot po sa bagay na yan, dahin na po kita ma-require. Dahin na po oobligaron si pagpapahiling, si pagdara, pagpapahiling, nin home quarantine leave pass, border pass, purchase pass. Ini po para lalong-lalo na para po duman sa mga non-residents na inaapod. Si mga katugangan ta na naka-star po sa ibang banwaan, sa ibang syudad, na maigdi po sa laog kan Naga. Dahin na po kaipuhan si border pass, si purchase pass, ano pa man, ano. Ano pang pass? Kung igwaman, kinakaipo, for purposes of identification, syempre an ID. An ID. Excuse me, Tabi. Sir, sa mga mall, sa mga establishmento, sir, ano bang kwenta digdi? Ano bang sa mga malls as in establishmento, man po, effective June 1, 2020, dain na po sinda ma-require. I-advise na po sinda na dain na mag-require, dain na maghagad nin ano man na pass para lang makalaog sa indang kanya-kanyang mall o kaya establishmento. Pero may siko yan, si usual minimum health standards. Face mask. Pero ang pagpalaog, sir, pagpalaog sa mall, halimbawa, ano ba, may kaipuhan ba itong 50% kang bilang kang mall? Okay. Pag-abot yan, duman sa mga darakulang mall. Sa mga venues, si usual places where there are gatherings na inaapod. Nagtutugot na po ngunyan sa tuyang gobyerno nasyonal, alagad kinakaipuhan na masunod po itong 50% venue capacity na inaapod. So sabihin pa kung full capacity. Kung halimbawa malaog ka sa SM, mabukas na sisinihan po ninda, o kaya Robinson, 50% capacity pa lang pala niyan. Pwede na, pero 50% capacity. So, depende din sa inda kung paano hindi ito tatantyaho ng laog kang mall ninda ang 50%. Sa bagay, madali man lang yan. Di ba? Kung 200, di 100 lang. Sige. Sige. Sa kuyang kita, Mayor, sa section, sunod-sunod na? Sige po. Sunod-sunod na garo? Si nainot na nato karta, si mga authorized persons outside residence. Pwede magluwas. Si Apor. Gabos na ngunyan, Apor. Gabos na. Pwede na so yan itong sa section 1. Sa section 2, itong allowed physical and sports activities. Ayan. Kadakol na po kayo ni naghahalat.
Ang sabi ta po, indoor and outdoor non-contact sports. Ang pigulayan ta po digdi, non-contact sports. Igwa po mga contact sports like boxing, ang basketball kabali po diyan. So ang pigulayan ta non-contact sports. And other forms of exercises such as but not limited to walking, jogging, running, biking, golf, pati po swimming, tennis, badminton, and skateboarding. Gabos po yan itinutugot na. Ano? Pero siyempre, si kondisyon na masunod itong minimum health standards. Nasabitan na po kung ano po yan. Okay. Yan. So, mass gatherings, although may nabanggit na po kitang pantulo, mass gatherings, may nabanggit na po kitang kadikit duman sa mga mall. Oh, yun na po ito si na banggitan ta sa bago. Mass gatherings such as but not limited to movie screenings, concerts and sporting events. Pwede na, shall be allowed provided that the participants shall be limited to 50% of the venue or seating capacity. Maging si mga ini pong religious gatherings. Pwede naman po ini alagad subject po sa issuance kan guidelines kan interagency task force. Igwa pa man po giraray na guidelines although sinabi na pwede na ini. Okay. So, yan. With respect to mass gatherings. So, sa mga meetings, siringman. Iyon na din po yan. Iyon na din po. Birthdays, mga training, seminars, ayan, pwede na din po yan. So, pwede siya, Mayor, pero igwa pa din ba ining susundon na minimum health standard? Permi po. Sa Gabos po, permi igwang minimum health standards na dapat susunodon. So kung birthday party kami, Mayor, ma-face mask. Ma-face mask. Tapos may social distancing. May distancing requirement na dapat. Tapos dapat sa pintuan, may hand sanitizer. May putbat. May putbat. Minsan mapapangisi ka po ano. Yung ano. Pero iyo po kayaan nakasurat. Iyo po ang gustong masunod kan sa tuya pong gobyerno nasyonal. Mayor, given ining pagtugot na sa mga mass gatherings, syempre, darakulaan iniyo and inibaga si Garupig pigbabantayan mo niyan, kan bako lang kang gobyerno nasyonal, even kang International World Health Organization, kang WHO. Dahil nga sa pagbubukas kaning mga darakulang lugar. Ano po bakit sa Naga? Igwa po bakit nang gigibuhon ng mga lakdang? May mga inspeksyon ba na gigibuhon? Tangarig masiguro na makakautob ining sa tuyang mga establishmento o mga venue sa ipapautob pong ining mass gathering, pagtugot na magkaigwa ng mass gathering? Igwa tabi kita, Allen, Roy, ning inaapod na Joint Inspectorate Team. Siringman, igwa po kitang Health Emergency Response Team created under Ordinance number 2020-046. Very recent lang po ining ordinance ang ini na nagsasabi at any given time, before, during, and after, pwede po magsagibo ning inspection itong nasabi na pong teams in order to check and determine compliance with these conditions, with these health requirements, with these health standards. Yan. And pwede man nasinda po si mag-determine kan kung pira si allowable maximum capacity sa anuman na venue involving whatever activities or events. Pero siyempre, ang pagtubod ko man po kaya, mga responsable man pong manager, owner, kang ano man na establishmento na igwa kita digdi sa laogan sa tuyang syudad, inaasahan ta na masurunod po kita. Mayor, at any rate, anytime, pwede magsagibo po ng inspection. Okay. Ang paradalan tango niya, nasa 535 na, and kadakol mga kahaputan digdi. Correct. Kundi, siguro, mag-antabay lang po kamuta, gabos pa mga kahaputan nindo, sisimbagon yan, takadakol digding sasaro-saro seksyon. taman halabang ang seksyon.
Sunod na section, bago kita naman sa pinaka-importanting importanting section, itong transportation. Pero inutuntang ko na sa ining conduct of classes. Sige po. Ano ba, Mayor? May mga klase na ba kita? Although may ng national government, ang DepEd, Okay. may guidelines. So, Okay. Number one, nadangog na po baga insofar as DepEd is concerned, si opening of classes will be on August 24. may enrollment na po sa And therefore, may necessary preparations including enrollment comes June 1. June 1. Oo. Ngunya na Lunes, Sa Lunes, mapuon na po si enrollment. Dapat ko igwang inaapod na pre-enrollment as early as first week of February. Actually, nabaritaan ta po, naigwa na talaga. May mga nakalista na kayo ito eh. Dahil ko po nalilingawan itong istorya sa San Isidro. Taduman po baga may pigtutugdok itang bagong school building para sa proponidong San Isidro National High School. Kan mag-groundbreaking kita duman, si istorya ni principal, ngaya mayor, dakol na po ngaya ang naka-enroll. Mapuon pa lang, mag-groundbreaking pa lang kita para sa inot na school building sa San Isidro National High School, and yet igwa ng mga naka-enroll para sa magiging grade 7, first year high school. So, sa hiling ko, ipapadagos lang. Sige po na enrollment ko niya na June 1, pagpapadagos lang po ito, kaya itong nasuspend na enrollment in the past by reason of coronavirus, COVID-19. So, aram ko po na ang Department of Education nag-uurulay, especially higher authorities. Habo ko pong panginutan, minsan kayan, iba man ang nagluluwas na bareta. Di ba? Minsan may nagsasabi na ngaya mayong klase hanggat mayong vaksin. Igwaman ko yan, blended na lang. Yan blended education. Virtual sa kakwat. Iyo. So halaton ta na lang. Ang importante po, by June 1, 2020, mapadagos si enrollment. As in, kita, handa man po na magtaonin magkakanigong asistensya sa Department of Education. So kung ang importante mayor, pag nag face-to-face na, yaw na si duwang eskwelahan itong bago. Ining duwang bagong eskwelahan, preparado kita. Gagamit na sa taan totoo kayan, si projection ko ta kay ito by June. Di ba? Marisyum si Kralasehan. Kaya nagmamadali kita kay ito sa construction. Medyo na-suspend siya, napundo, pero kan i-check ta po siya the other days ago. And upon discussion with the city engineers, with our city engineer, nagluluwas na by July ready na siya. Si duwang bagong eskwelahan. Tama. Okay. Sunod, pwede. Ini kaya partner sunod ko yan mas aram na ini kan mga nasa pribado sa kapampublikong sektor. Ikaw ng panundon ang paglaog sa trabaho, may work arrangements. So easy na po ninda ini. Tas si pigpapa-otob sa GCQ, almost pareho man lang sa MGCQ. Although pigtutugutan na partner si mga darak, si full operation. Ang mga dugo-dugo digdi mayor sa panundon sa MGCQ, ining manungod sa transportasyon. Tayo na pati digdi partner hapot na kung pwede na angkas. Sagod ngunyan mayor, dahil pa natatapos ang kahaputan na ini. Iyo po. Oo. So, ari na ang tutukaron ta, si transportasyon, angkas o si work arrangements. Okay na kita sa work arrangements. Transportasyon. Sa work arrangements, pwede na si full personnel capacity. Pero may exception duman. But there should be some kind of work arrangement involving senior citizen. Si mga bados, di ba? Kabali po yan duman. Saka itong igwang inaapod na health risk. Okay. Transportasyon. Siguro may bago ang angkas. Antes kiyan partner. MGCQ na. Sa GCQ baga mayor, ang pigtugutan sa Naga, nakon po nagharapot kayo, araw kan subanggi may nagharapot sa tuya.
may nagpiriam sa tuya. Ano po kaya ang mga tricycle? Pwede na giraray ngaya si regular na sakay. Ano ngaya si mga tricycle? Color coding pa din ba? Sa kasi padjak, Sa kasi number coding. Color, ano yan? Number coding. Number coding pa din ba? Okay. So, ano po, Mayor, ang real scholar to that? Sige. Giramdamon na ang manunungod sa transportasyon perming pigihiling ta po si kasuguan kan gobyerno nasyonal. Si issuances lalong-lalo na kan Department of Transportation. Okay. With respect to padjak, tricycle, and taxicle, ibalita na, e-trike, si authority, including, of course, the granting of franchise, imposing necessary certain penalties for violation of certain offenses. Yaon yan sa lokal na gobyerno kan Naga. Pero with respect to the number of passengers, ang nagsiset po kayan ang Department of Transportation. Lalong-lalo na itong public transport system involving jeepneys and buses. Yan. Magigiramduman po under GCQ, nagtugot kita na ang padjak pwede na magbiyahe, ang tricycle pwede na, siring man e-trike and taxicle, provided si padjak saro lang po si pasahero, si tricycle iuman, si taxicle saka e-trike doa, pwede ta may medyo dardakula si espasyo. Si pamasahe tig fix po siya at 10 pesos and 20. Yan. And then, itong number coding. Ayo. Minarahay ta pong arog ka ito si setup, ninhuli ta, kakadiit man lang si pasahero na tinutugutan under GCQ. Ito pa lang po na mga may trabaho. Saka itong mga mabakalin bulong, mabakalin pagkakaan, pipira man lang po yan. Ayo. Pero ngunyan, under modified general community quarantine, alos gabos, pwede na. Pwede na, oo. Di ba? So, mas madakol na po ang pasahero. Okay. Kaya lang, mayo man pong pagbabago nagayo duman sa polisiya. Halimbawa po baga, under the new ordinance passed last Tuesday, May 26. Kung igwaman pagbabago, ito ngayong mga tricycle, apwera duman sa sarong pasahero, sa sidecar, duman sa may likod, kan driver, pwede na kung igwang harang sa pagitan kan driver, as in ka itong pasahero. Kung may plywood. Di ba? Na nagaro medyo alangan. Alangan na yun. Apwera kayan, duman sa may likodan, kan sidecar, kung igwang siring na espasyo, pwede pa duman another passenger. Garo ang nagproponer kaya ni si Councilor Badita, mukhang may nahihiling siyang siring na klase ng trimobile, biyaheng Balatas, Kararayan. Which is, pwede ito. So, limitado mang giraray si numero kan pasahero. In general, saro lang. Di ba? In general, saro. And therefore, si corresponding fairman, giraray ang applicable. Pag abot sa mga jeepneys, may mga tinurugutan na po. Pero sinda itong may mga special permit issued by the Land Transportation Regulation and Franchising Board, Regional Office number 5. Iyo pala, Mayor, may naghapot po kayan. Ano nga ito dahil nga pigtutugutan niya kang LGU Naga ang mga jeep? Bako po kita ang dahil nagtutugot Ang totoo po kayan si mga inot na aldaw nakita maikaag sa General Community Quarantine Status. Nagpadara po tulos kita nin surat sa LTFRB. Ninuli po ang LTFRB, iyong may authority. Sa issuance man po pati kan national, under kan Department of Transportation, ang sistema, kita si masabi, ma-recommend kung anong rota ang pwede nang tugutan. Ang totoo po kaya, ang sinabi ta na tinutugutan ta, bako lang itong yaon sa Laog Kanaga, kundi pati man ito pong hali sa ibang munisipyo, palaog po kan sa tuyang syudad. Kaya lang, si pagsabi kung pwede na, si ma-issue po nin special permit, bako kita, ang ma-issue si LTFRB Regional Office.
O, iyo po, ito si Nakahaloy. Okay. Kaya iyo man po ko tayan si pakiulay ta, especially ngunya na under modified general community quarantine na kita, na ang tugutan bako lang itong mga korporasyon o kaya cooperative na igwang prangkesa. Kundi siring man itong mga individual franchise holders. Takon ma-stricto po talaga ang LTFRB, ililimitar lang sa sarong korporasyon, entity, or cooperative, o pipira lang po ang mabiyahe kayan. Kadaklan, kan may prangkesa, individual, na nakapangaran sa tao po mismo. Bako sa sarong korporasyon o kaya sa sarong kooperatiba. Di ko gusto sabihin pala po, Mayor, kung halimbawa ako may sadiri akong jeep, pamilya mi lang ang masadiri kan jeep. Bako man kaming kooperativa. Disqualified ka tulos. Di ko pwede. Di ka pwede. Sa irarom kan regulasyon, kan LTFRB. Pero ang sabi sa kuya po, sa regional office, pwede man po ngayon ipakiulay sa central office. Pakikiulay pa kita sa central office. Alay-alay pati pang simbag. Pero dahil si sitwasyon po nga ni iyo na alos mayo man digding korporasyon o kaya kooperatiba, kung igaman si Piston, kaya nagsabi kita, o sige, nakikiulay kami sa central office, kan LTFRB, natugutan na, sigabos ng mga franchise holders. Pero pipira lang po baga si tinugutan. Sana mas lalo pong madagdagan, ninuli po, tamas dakol na po ngunyan ang pasaya. Maruluwas. Kaya, ang may, ang may buder lang sa pagtugot, kang lokal na gobyerno kanaga, inilang Trimobile, saka padjak. Iyo po. Iyo lang yan si mga klase nin transportasyon lokal kung saan igwang otoridad o kaya kapangyarihan ang sangguni ang panglungsod ang lokal na gobyerno kanaga. Kaya nga ni, nagtugot na ang lokal na gobyerno para lumaso na sinagabos. Iyo. Okay. Opo. Bueno. Mayor, may naghahapot digdi kadakol na akong nabasa po digdi sa mga nag-aantabay sa tuwang ngunyan, mga nag-text, nagme-message. Ano talaga ang real score kaniyo? Pwede na ba talaga ang angkas sa motorsiklo? Nagsimbag na ba ang DOTR manunungod sa mga kahaputan na ini, Tabi? Sige. Dapat po tandaan ta na ang regulasyon ang nagpapaluwas po iyo ang Department of Transportation. As in, igwa pong ipinaluwas na kasuguan ang Department of Transportation na bawal ngaya ang angkas. Maging agom ka man, maging kapamilya ka. Alagad, nahiling tapo na impractical ang siring na pagbabawal kung ang pinag-uulayan mag-agom. Kung ang pinag-uulayan, miyembro kan pamilya. Magkairibanan man po bagayan sa laog kan harong. Minsan kayan, nagtataraid pa. Bako lang sa laog kan harong, kundi sa kama. Di ba? Imposible man ang pagbabawal, samantalang sa laog kan harong, nangyayari. Di ba? Pagluwas, dai. Okay. Ngunyan, ninoli po kayan, nagpadara kita nin surat sa satuya pong presidente, sa secretary po kan Department of Transportation, ki Secretary Tugadi. Pinadaran taman po nga ni si Secretary Duque. Ninulita siya ang chairman po kan Interagency Task Force. As in, hinagad po tapo duman, sinabi tapo si mga rason, hinagad ta natugutan na ang angkas. Kung ang backride passenger umaangkas si agom o kaya miyembro kan pamilya. Ayan. Sagot mo niyan, mayo pa pong kasimbagan. Okay. Ngunyan, ang sangguni ang panglungsod po, nagpasar nin ordinansa. As in, ang sarong provision po duman, sinasabi na pwede ang angkas. Kung ang backride passenger agom o kaya kapamilya. Bako lang si mga aki. Si mga aki na itong minor ang tinutukoy duman. As in, ini po, tig-check ko na po ini sa mga pag-iriba kung ano talaga si intention ka ini. Malinaw po sinabi sa kuya, yan nga, garo paghahanda yan. Paghahanda yan, in kaso itugot na ngaya
kan Gobyerno Nasional, kan Department of Transportation, an angkas. Okay. So, di nangangahulugan, Mayor, na pig-aprobarang ang sangguniang panlunsod, ura-urada sa June 1, ipapautob na. Bugay titirahon kita kaya kan Department of Transportation, kan Gobyerno Nasional. Correct. Ipapadampot kita kayan. Papakulong. Ipapakulong kita kayan. Kakasuhan po kita kayan. Barato man lang po da, Mayor, si penalty. 1 million pa din. 1 million. Kabali ang disqualification. Kabali ang disqualification. To hold public office. So, yan ang kuyan dyan, problema. Ako po, naiintindihan ko po kadakol po talaga na nag-text sa kuya, nag-PPM, nagpapaabot po nin sentimiento. Naghahapot. O kaya nagsasabi, Mayor, tugutin na po ngayaan angkas. Mayor, taano po ngaya taday mo pa tinutugutan ang angkas. Dapat po maintindihan na bako po ako ang daing nagtutugot. Igwa pong pagbabawal ang gobyerno nasyonal. Ang totoo po kayan, na kadakol po akong nahiling, bako man lang pala ako ang may kahagadan na local chief executive. Igwa pang ibang mga local chief executive na nakikiulay sa gobyerno nasyonal na itugot na ang angkas. Dakol pan po pala na. Even some congressmen. Anday ko lang aram kung ano dahil nakukumbinsi po ang DOTR. Oo, ang gobyerno nasyonal. Pero sana, habang nagdadakol po sa Satuya si Pangapudan natugutan na ini, sana magluwas na po nin bagong kasuguan ang DOTR. Sabihon lang ko kan DOTR, bahala na kamo mga mayors. Bahala na kamo mga local chief executives. Pag-arog po kayan, ma-implementar po tulos kita. Halion lang po ninda si pagbabawal. Itao lang lugod si discretion sa local chief executive o kaya sa local government unit. Tanganing pag itinao sa siring na discretion, pwede tang gibuhon. Pero hanggat may pagbabawal, makahirap man sa mga kakarasuhan pag-abot po kan panahon o kaya dadarakupon. Okay. Mayor, partner sa rupa, gusto ko lang isingit na initabi, Mayor, kadakol na kaidig din naghaharapot, may naghapot na di sabi, Roysan Ramon nga pwedeng pakiapot nga kay Mayor, pwede pong ining mga OFWs na mapuruli and other returning residents. Sa iling ko, Mayor, importante ba ng ganda ini, tama Junwa na kita, MGCQ na, ano ang kuyan tadigdi? Ano ang panundon tadigdi? Sige. Inutabi, Roy, Allen, effective June 1, 2020, base sa kasuguan po, sa irarom kan Resolution number 40, series of 2020. Ini si pinaluwas kan May 27, 2020. Si last part po duman, basahan ko. For the DILG to remind LGUs about their responsibilities to allow OFWs with negative RT-PCR test results to return to their homes and undergo home quarantine. Ini po, effective June 1. Okay. Gustong sabihin, pag-abot hali sa Metro Manila, for as long as igwang certification of quarantine issued by OWA o kaya Bureau of Quarantine, for as long as igwang negative result kan swab test, itong nag-undergo nin RT-PCR test, then pwede na pong itugot si pagdiretso sa harong on home quarantine. Home quarantine. Dahil na po sa quarantine facility kan syudad. Alagad, arog po kaini. Matapos po kaya si quarantine sa Metro Manila, dahil po may iwasan, minsan may nagsisigway, minsan may pinupuntahan, di ba? May aagihan, may ma-drop by. May mga istorya na po kayan. Kaya, nagpasiguro man po kita, in fact, as early as May 27 or May 26, matapos pong maipasar si ordinansa kansanggo ni ang panglunsod na nagtutugot po nin quarantine, home quarantine in particular, nagpaluwas kita nin
kasuguan kung saan sinasabi tapigli lay down ta si procedure as in dapat iyong i-apply as early as that day. Okay. So, gusto sabihin data na hinalat si June 1. Ayo. So, ang sabi ta, pag abot sa Naga, diretso muna sa receiving area dyan po sa may JCM Robredo Coliseum. Ano ang purpose? To check compliance with the documentary requirements. So, pag igwa ka itong duwa na nabanggitan ta, ito si mayor na dokumento. Pwedeng igwa pang ibang dokumento, pero si pinakamayor, iyo po itong duwang ito. Pag igwa ka ito, rapid test. Again, tama rapid test, baad may mga inagihan. Baad na abala sa Metro Manila. Tadaiban po tulos-tulos yan, paka-swab test, mapuli. Pigi-schedule pa po kan OWA, kan DOTR, si pagpuli. Inaabot pa po yan in 5-10 aldaw. Ha? Igwa po nga ni baga nagrereklamo, naka 30 aldaw, naka 2 bulan. Di ba? So tanganing makapasiguro po kita, bako na kung ano pa man, si pinakamadaling testing, rapid test. Duman madidetermine ta kung negative for COVID-19, for any infection. Pag negative, ayan, puli po tulos siya. Puli po siya. Alagad kung positive siya, especially for IgM, ikaw quarantine man po giraray. Igwang siring na authority an lokal na gobyerno kanaga, tanganing mas lalo ta pong maprotehiran an salud, an buhay kan mga namamanuan. Okay. So yan, with respect to overseas foreign workers. Igwa pa pong ibang klase itong locally stranded individuals. O sindaman itong hali sa ibang lugar, si mga residentes ta po digdi, returning residents. Gustong sabihin, yaon sindangon yan, temporarily located in other places, in other cities, municipalities. Gusto na magpuli sa Naga. Tutugutan taman po yan na magpuli. Usually, ang nangyayari kayan, kuta, madulok sinda sa police. COVID shield. Itong COVID shield, police po yan, ha? Garo igong help desk po kayan, ang kada police station. Okay? Tapos, duman, dapat igwasindang dara na health certification. From the city or municipal health officer kan banwan o syudad kung saan sinda yaon naka-star for the meantime. Dadarawon po ito duman sa COVID shield sa police station. Igwa pong naka-assign duman na ma-assist po sa sainda to coordinate, to secure letter of endorsement, and then to coordinate si return, provide po kayo itong mga dokumento ito duman sa mga aaragihan, tanganing da ibagaton. Siyempre, police yan eh. Ang yaon sa kada borders, police, pero kung igwa ka ito, diretso po yan. Go nang go. Sumako asin da may travel authority sa police. Travel authority. Sort of travel authority. Pero kadakot na lang partner ang ang oras ta. Kadakol may hapot lang. MGCQ na kita June 1. Pero ang hapot, may curfew pa din ba kita? May general curfew pa din po bakit ang i-implementa? Sa iraron po kan sa tuyang ordinance, igaman po kita girarainin curfew. Dati 9 p.m. to 5 a.m. pero ngunyan tig-shorten ta po sa rong oras. Magiging 9 p.m. na po siya to 4 a.m. Pero ini po Mayor, for all persons ini. For all persons. For all persons. Pero siyempre may mga exceptions diyan eh. Taigong mga trabaho na nag-overlap ni inaapod. Di ba? Pwedeng ampuli ngayon alas 12. Di ba? So pag araw kayan, ang kaipuan lang ID sa kasi work schedule. So exempted sinda. Especially si mga nagtatrabaho po sa BPO industry. Hospitals. Yan, hospitals. Yan. And ang jeep sarunganing biyahe kan jeep digdip paduwa sa Naga garo hanggang alas 7 lang ano niya, last trip na. Dahil nga nito pa sa curfew. Iyo po, dahil sa curfew. Okay. Ang ibang mga local government units, igaw man po nin curfew. Sa iling ko hanggat igaw kitang quarantine,
may curfew. Minsan nga ni mayong quarantine may curfew. Oo. Pero sa minor. Sa minor. Sa minor. But in this particular instance, ang curfew po para sa Punta lang one time ning relief iting sa tuyang relief effort kunyan. Sectoral Assistance Program. Yan, oo. Ayan. Tabaka mag-isip ang iba, fourth wave. May pinagsabi pa ding fourth wave. Baka po siyang fourth wave. Okay. Ang apod na po kayo ni Sectoral Assistance Program. Okay. Incidentally, launch na po ini immediately after kay itong halipot na programa na ginibuta sa Eternal Gardens kan May 27. Kan aldaw po baga kayang ito giromdum ta si ika 62 na birth anniversary ni dating Mayor, dating Secretary Jesse Robredo. As in bilang pag-honra po sa iya, tig-launch na po itong Sectoral Assistance Program kung saan ang beneficiaryo si manlain-lain na sektor kan sa tuyang komunidad, si mga grupo na permita pong nakakaibanan. Halimbawa po baga, si senior citizen, solo parents, si persons with disabilities, ibinalita po ang sanggawadan, and itong list, economically resilient communities, itong mga parapadyak, si mga tricycle drivers, jeepney drivers, kabali na po iyan. Ibinalita na din po ang Queen. Yan. So, sinda po si vendors. In other words, itong most vulnerable sector kan sa tuya pong komunidad. Sinda po si tinaunan ta, lalong-lalo na sa mga panahon na ini, kadaklan po sa sainda, kundi man gabos, substantial number kan miyembro po ninda, dahil pa po nakakabalik sa dati. Kumpara duman sa may mga trabaho, di ba? Si mga may negosyo, si mga may kaya. Kaya Sectoral Assistance Program, para po ito sa sainda, as in ang distribution ta po kay ni by barangay, pigi-intriga ta po sa punong barangay, mga opisyalis kan barangay, si mga leaders kan manlain-lain na sektor kan barangay. And matapos pong i-intriga ta po sa inda, sinda naman po si ma-distribute house to house. House to house. Ang instruction ta po sa inda, house to house ang distribution. And matatapos na kita or nasa anong parte na kita? Nasa perang porsyentahe na po kita American distribution. Kuyan pa lang po siguro kita, baad nasa 40% pa lang po kita. Okay. In fact, kasubagong pagkaaga, yaon po kita sa Santa Cruz, sa Abella, as in Igualdad. Ngunya na hapon, tulong barangay na naman po. Pero previous kayan, May 27 and 28, nakapirang barangay na po kita, siyam or sampulo, plus 3 subago, 13, 12 or 13. Kaya more or less 40%. Kaso udma kaya, dahil kita nadagos. Cancelled si distribution. Kaso udma, ninuli po may sarong item na dahil nag-abot. Pero nag-resume na po siya ngunyan, dire-diretso sa aga. Igwa pa po Lunes na paghapon as in Martes. And hopefully by Tuesday, tapos po kita. Ano Mayor? 5 kilong bagas? Bagas, pansit, asin, manok. Sarong bilog na manok. Sarong bilog na manok. Mayong bawas. Maliban na lang si Payo. Mayor, kaya lang po pagkaklaro, ano po ba ini Mayor? Gabos na miyembro kang senior citizen? O halimbawa, gabos sa solo parent? O kung baga sa sarong pamilya ngaya may duwang senior, may sarong solo parent, ano po yan, Mayor? Gabos itulong ito o sa kada pamilya lang? Ang instruction tatabi, saro lang. Kung halimbawa, sa sarong pamilya, yaon, miyembro kan sanggawadan, miyembro kan solo parent, igwa pang senior citizen, o baad, igwa pang para tricycle dyan, or para padyak, di garo 4. Ang itatao po dyan, saro. Tanganing abutong gabos. So, hindi po, Mayor, kumbaga, sa pamilya ini. Sa pamilya kan mga sectoral and vulnerable sector or groups sa satuya pong komunidad.
Bueno, partner, medyo ano na kita, tamang-tama na kita sa oras. Although may mga kahaputan pa digdi, 5 minutes ago. pero si mga kahaputan digdi, sana po nasimbaganan ni Mayor, tapig babasa ko digdi, haros na mga kahaputan digdi, nasimbag ni Mayor duman sa mga, sa section by section na basa niya, as in ipig paliwanag, mapapadapit po digdi sa Executive Order number 2020-020 sa iyang paluwas. In summary, partner, pwede na magluwas gabos. Yeah, basta pero pwede kay na Juan may magluwas ID perming dara. ID for identification purposes in the event na mapadiskusyon sa polis. Yeah, no. May curfew man giraray. Kung may quarantine pas pa ka mo, di darahon man girara. Okay man lang yan. Kung gusto nindon darahon. May ano to, partner? Bawal mangyari ang angkas. Basta bawal ang angkas. Bawal pa ang angkas, bawal pa sa DOTR. Ano pa yan? May pwede na magburokas ng mga establishment of 50%. Pero hindi po mga tugang, mag-antabay po kamo, ma-post po si Alkalde at siyan katong executive order. Within the next few minutes, ma-post po kita. So si detalye po kato yaon duman. Mayor, sa panghuli mo pong mensahe siguro sa mga para antabay ta and mga para sa tuyong viewers sa FB. Halos tulong bulan na po kita na nasa quarantine from ECQ starting March 16 up to tomorrow. GCQ kadakol po kitang pinag-iribanan, naging dipisil po sa Satuya ang mga nakaaging aldaw, alagad naging matrayompo po kita sa Satuyang misyon na maprotehiran po ang buhay asin salud kan mga namamanuaan kan gabos na yaon po digdi sa Naga, maging ika-residente o kaya bisita. Ang magpapatunay po iyo si numero kan naging kan konfirmadong kaso ng coronavirus. Lalong-lalo na kung ikukumparata po yan sa numero sa ibang mga local government units. Naging matrayompo po kita ninhuli sa mga espuersos, bako lang ni Mayor Ligasyon, bako lang kan IMT, bako lang po kan barangay, kundi siring man kan gabos na namamanuaan, si gabos na nagmamakulog sa mga Nagenyo, sa Tuya po gabos. Dahil pa po tapos ang laban sa June 1, Lunes, under modified general community quarantine kita. Gusto sabihin, under quarantine pa man po giraray. May mga iwawalat na lang pong border control, border checkpoints, yung Naga Milaor as in Naga Pili. All the rest, mayo na pong border checkpoints. Alagad, ang kaipuhan na bantayan po si mga mapuruli. Hali po sa Metro Manila, hali sa lugar na igwang mga kumpirmadong kaso ng coronavirus. Dahil samantalang kita po, zero, ngunyan sa Naga. Sa ibang lugar, sige pa man po giraray, nagpaparadagdag pa po ang kaso nin coronavirus. Kaya dahil po dapat makampante. Dawa na po nga ni under modified general community quarantine po kita. Dawa na po nga ni itinugot na ang pagluwas kan gabos. Nonetheless, kinakaipuhan po man po giraray na maglikay, magpasiguro. Duman sa mga nakakaaram kan mga maarabot hali po sa Metro Manila as in ibang lugar na igwang kumpirmadong kaso ng coronavirus. Tulos-tulos po, dahil magduwa-duwa, i-report po nindo sa Samoya. As in kaipuhan na aksyonan tabo tulos sa padagos na pagprotehir as in pagpadangat sa Lambang Saro. Maray na udto na. Maray na pag-udto. Mga tugang partner, si Mayor Nelson Ligasyon, nakaibanan ta po digdi sa Urulay, Banwaan, ngunyang pong Sabado. And mabalos po duman sa kadakol-dakol na mga hahapot sa itong partner. May mga kaputan digding urutro, pero sana po nasimbagan. And duman sa mga nagdaralan sa ito. Pero aban-aban partner, lauman ang executive order ipopost. Igwa din kita mga infographics na pagprepara para sa mas simplified na paintindi. Kato pong mga bagong panundon sa modified general community quarantine. Sa iba pong day nasimbag na mga minor sigurong kaputan, mahiling na lang po nindo duman sa executive order na ipopost ni Mayor Nelson Ligasyon. Bueno,
Inabot na po kami ng oras, digdi po sa Urulay, Banuan, ngunya pong Sabado, 30 kan bulan ng Mayo taon 2020. Sa pangalan po kan sa muyang bilog na puwersa sa Anaga Ngunyan News. Antabayan naman po kita sa KMFM 100.7, ang radyong kakampi mo, as in 89.5, radyo natin Naga. Ini po si Roy San Ramon. Sa ngaran man po kang gobyerno lokal kan Syudad ng Naga, sa ngaran po ni Mayor Nelson Ligacion, ni Vice Mayor Nane de Asis, asin kan sangguniang panglungsod kan Naga, siring man po kan City Events Protocol and Public Information Office, ini po ang sindunlikod, Alan Rayondanga, maglikay po kita, Diyos ang magbalos, maugmang udto, Naga. Rayondanga, San Ramon, Urulay, Banuan. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Alan Riondaga. Anaga Ngunyan, Anaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Anaga Ngunyan. Anaga Ngunyan.